Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, hari ini saya akan membuat video tentang bagaimana cara menghadapi ketika kita setelah membuka aki Yaris, baik kutub plus atau minusnya maupun keduanya, tapi setelah kita pasang lagi ternyata RPM menjadi drop atau turun atau malah tidak stabil ketika idle. Nah, bagaimana cara mengatasinya dan apakah itu betul setiap kita melepas salah satu kutub aki untuk mobil Yaris ini, pasti dampaknya nanti setelah dipasang akan menimbulkan getaran mesin seperti itu. Mungkin teman-teman juga pernah mengalami ya, setelah mencopot salah satu kutub aki, maka ketika memasang kembali ternyata mesinnya tidak sehalus waktu sebelum dicopot, jadi agak kasar dan itu cukup membuat kita semua panik. Namun yang jadi pertanyaan saya adalah, saya sering mencopot aki mobil Yaris ya, khususnya untuk tipe mesin yang 1 NZF-E itu, tapi setelah saya pasang kembali dampaknya macam-macam. Ada yang memang getarannya begitu kuat, idlenya sampai turun hingga 300, sekitar 300-an, hingga AC pun tidak bisa dinyalakan. Kemudian ada yang hanya bergetar sedikit saja, hanya mengayun sedikit saja, dan ada yang lebih cepat kembali dan ada yang lama. Maka apa sih sebetulnya yang terjadi? Apakah yang menyebabkan getaran itu atau stasioner menjadi tidak stabil, dan apa yang menjadikan waktu pulihnya itu ada yang cepat, ada yang lambat? Lah, ini saya penasaran. Ada yang mengatakan bahwa itu karena throttle body yang kotor. Apakah betul? Nanti akan saya buka throttle bodinya, saya bersihkan, saya lepas akinya, saya pasang kembali. Apakah memang getarannya begitu hebat atau tidak? Tetapi nanti setelah saya pasangkan kembali akinya, setelah saya bersihkan throttle bodinya, kok ternyata memang betul getarannya tidak begitu parah, itu memang terjadi karena apa? Karena throttle body yang kotor ya. Nanti akan kita buktikan apakah betul seperti itu ya. Kita simak baik-baik, kita perhatikan, jangan sampai ada yang terlewatkan. Nanti silakan simpulkan sendiri hasilnya. Baik teman-teman, mari kita menuju ke bagian mesin untuk membuka throttle body dan membersihkannya. Sekaligus ini sudah lama, 1 tahun lebih tidak saya bersihkan, seperti apa kondisinya ya. Ayo kita saksikan bersama teman-teman.
teman-teman, throttle body kondisinya sudah seperti ini. Ini cukup kotor tapi belum begitu kotor ya. Ini karena masih ada bagian bidang yang bersih, tidak terlalu tebal, tapi ini cukup mengganggu. Ini lengket, ini harus dibersihkan. Kita semprot. Tapi teman-teman, ini adalah throttle body sistem ETCSI. Jadi buka tutup klep ini digerakkan oleh perangkat elektronik yang ada di sini ya, oleh aktuator yang ada di pedal gas. Jadi ketika membersihkan ini, tolong jangan sampai menekan koin ini, jangan sampai menekan bagian ini maupun ini, jangan, karena kalau ini nanti ditekan secara manual, ditonjok begitu, nanti akan menyebabkan kondisinya error dan rusak. Pasti nanti RPM-nya jadi nggak karuan, jadi rusak lah pokoknya ya. Jangan sampai ditekan, tidak seperti sistem karburasi yang biasa bisa ditonjok seperti itu, karena di sini ada apernya. Kemudian jangan sampai lah pokoknya. Kita cukup bersihkan saja, kita semprot-semprot, kemudian sampai bagian hitam yang ada di sisi-sisi lingkaran ini bersih. Itu sudah cukup, tidak menghalangi udara yang masuk ke intake manifold. Jadi fungsinya seperti itu. Jadi kita akan membersihkan bagian yang hitam ini supaya aliran udara lebih lancar ya. Seperti itu. Yuk kita bersihkan. Teman-teman, aki sudah kita pasang. Mari tinggal kita masuk ke dalam, kita buktikan apakah idlenya menjadi getar hebat atau tidak. Oke teman-teman, mari kita buktikan. Kita nyalakan. Kita tunggu. Sampai indikator cool itu mati. Kita tunggu. Ini indikator cool sudah mati, tapi belum ada 5 menit. Kita tunggu sampai mesin panas, sampai kondisi ideal. Ini kalau sampai saat ini RPM masih stabil, belum mengayun. Kita tunggu sampai lama, 10 menitan lah. Kita buktikan, betul enggak?
Kita lihat ke depan apakah mesin bergetar. Mesin anteng-anteng aja. Tuh, bergetar. Nah. Coba kita nyalakan AC-nya. Nah, magnet clutch mau menempel, jadi RPM stabil. Kalau RPM di bawah 500, AC tidak mau menyala, artinya magnet clutch itu juga tidak akan menempel karena RPM-nya tidak cukup. Kondisi mesin juga tidak bergetar, namun pastinya akan kita tunggu sampai kapan. Kalau misalnya sampai 5 atau 10 menit tetap seperti ini stabil, ya itu berarti nanti akan saya berikan kesimpulan. Teman-teman, ini sudah 5 menit lebih, AC sudah saya nyalakan dan AC pun tidak bermasalah, tidak cetak karena RPM stabil. Nah, tetap stabil di 550, memang karena itu standar idle-nya 1NZFE Yaris bak pau. Tidak bergoyang sedikit pun teman-teman, stabil, tidak naik turun jarumnya. Baik teman-teman, kita sudah membuktikan aki sudah saya lepas, kemudian throttle body sudah saya bersihkan, saya pasang kembali, kita cek starter, kemudian kita lihat jarum RPM-nya seberapa, terus kemudian kita lihat getaran mesin seperti apa. Ternyata memang betul. Jadi pada kasus ketika kita melepas aki kemudian memasangnya kembali, setelah itu RPM mesin menjadi drop atau tidak stabil, itu karena apa? Throttle body yang kotor. Ya, jadi kalau misalnya mobil Yaris bak pau teman-teman mengalami hal yang demikian, ketika melepas aki kok kemudian mesinnya bergetar, RPM naik turun, bahkan sampai parah turun sampai 300, itu bertanda adalah throttle bodinya kotor dan silakan lakukan tune up atau pembersihan. Nah, sebetulnya apa sih kasus yang seperti itu tadi? Nah, memang tepat kalau misalnya setelah kita melepas aki kemudian memasangnya kembali, itu ada yang namanya penyesuaian ECU atau idle learning. Jadi ketika sumber tegangan kita lepas sama sekali, maka ECU settingannya kembali ke awal seperti setelan default dari pabrik. Nah, setelan dari pabrik itu ketika ECU membaca semua sensor ketika awal aki baru dipasang, maka ECU membaca semua sensor, semua aktuator, semua komponen itu dalam kondisi yang bagus. Ternyata kenyataannya apa? Ketika throttle body kotor, ECU tidak maksimal membaca aliran udara yang masuk ke intake manifold. Karena apa? Ternyata ada throttle body yang kotor menghalangi aliran udara masuk, sehingga pembacaan ECU itu menjadi kacau kembali. Yang menjadi kacau, dan itu merupakan penyesuaian ECU. Ya, seperti itu, karena kita berhubungan dengan perangkat elektronik. Ketika berhubungan dengan perangkat elektronik, ketika sumber daya itu kita lepas, maka akan kembali ke settingan awal. Sebetulnya ketika throttle body teman-teman pun kotor, itu dalam jangka waktu dibiarkan saja 10 menit akan kembali seperti semula. Karena apa? Itu sudah menyesuaikan kembali kondisi sensor-sensor yang ada di mobil, membaca data stream yang masuk ke ECU, kemudian ECU melakukan penyesuaian. Itu kalau misalnya throttle bodinya kotor. Tapi kalau bersih, itu seperti kondisi awal ketika membaca ECU pada mulanya seperti itu. Jadi kalau misalnya teman-teman mengalami hal yang demikian, setelah lepas aki kok ternyata RPM
tidak beraturan, bergetar dan sebagainya, itu sebetulnya adalah penyesuaian pembacaan data stream ECU supaya kembali normal. Kalau seperti itu pun sebetulnya akan kembali normal kembali, dibiarkan selama sekitar 10 menit. Tapi kalau kondisi throttle bodinya bersih, tidak masalah, kita starter jreng langsung oke, tidak masalah ya. Tidak perlu menginjak pedal gas sampai 10 menit boros, tidak perlu ya. Kemudian dengan berbagai macam cara kita kocok gasnya dulu 10 kali kemudian baru start, tidak usah, karena apa, kita tidak berurusan dengan karburator yang harus dikocok supaya bensin turun dulu, tidak. Itu hanya ketika kita menyesuaikan ECU saja supaya pembacaan data stream yang masuk ECU normal kembali, seperti itu. Tapi kalau misalnya throttle bodinya bersih, mantap, bagus. Tadi saya sekalian membersihkan throttle body. Ini posisi mobil masih menyala, tidak ada kendala apapun, langsung saya start, RPM normal. Demikian ya teman-teman, untuk wawasan kita semua supaya kita tidak panik ketika mengalami hal demikian yang terjadi di Yaris bakpao kita. Setelah lepas aki ternyata RPM nggak stabil dan seterusnya, bisa kita lakukan pembersihan throttle body seperti yang saya lakukan tadi. Aman, nyaman, tidak perlu panik ya. Oke, terima kasih teman-teman, semoga bermanfaat.